Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq dèni nø dvmàn lvbán 23 lvbán wa we lvbán ni taq tuq ráì we íe. Dèni rø vdu we mòngkà nv̀mlat tiqtut Ezekiel 13 tut 7 ciq kèní 9 ciq, 2 tut Roma 13 8 ciq kèní 10 ciq, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdòng taq kèní íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maqe. Gvrayí nø vsvng tiq gǿ wa v̀llv́m pv́nmv́n yà ngà we mví. Gvrayí nø vsvng kaq dø̀ngku tiqrvp vsvng rì dø pv́nmv́n yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Wemèpvng vsvng pv̀n gǿ vrv̀m svng dø̀ngku taq kèní gv̀lò nø shvzønglv́m dvkùm dvtélv́m shóngshì we. Dø̀ngku tiqchùm kèní vsvng tiq gǿ nøt mvbyo we nøt dvshàlv́m vhǿm mò lòng nø tiqrvp køp nøt dvshàlv́m ív̄me. Wervtnø tiqrvp køp dvzøm dvbvngké nø vzø̀m vzvp weí nøt màrv́rshìshaq v́l ràe. Vsvng dvcì tiqpv̀n taq kà tiqpv̀n wa shø̀n nø vrv́m vrá we lèga nvng túng laqyà rìí dvgǿm mò nø shvdøng shvngv́ngò we íe. Chùm kèní rvtø̀ zá vlé dø vrúm vcvr yv́ng tuqvp ke chùm svng gvzà nøt nø lo mvyǿ we íe. Gvrayí vsvng nø ang nvng vcv̄rv̄m mèpvng wa ègoshà we svng gø yv́ng lúnshìe. Gvray nø vdèò zøtnøt rv́lnøtní dø̀ngku vsvng dvcìrì vdúng taq kèní chv́nglv́m dvgø̀ yà ngà. Gvray nø Abraham svng rvcà ngò nø Israel dvcì dvpvt shvrshú wá dvzv́r yà ngà. Gvray nø mònggv̀n vsvng rì kaq svng chv́nglv́m chv́ngshú svng dvcì tiqrvp kèní gv̀llv́m shóngshì rvt Israel dvcì svng rvcà ngò we nø vsvng dvcì vrv̀m kèní tuq ra we Meshia svng vtolv́m tvlú dvgǿ aò we íe. Wedvcì angshv́r taq dvgø̀ng 12 dvgø̀ng wa mví mònggv̀n køt svng dø̀ngku tiqchùm ílv́m Gvrayò dø̀ngku tiqchùm dø shvzønglv́m í daqe. Kàngpè Yesu nø shvngø̀mré wa we dø̀ngku svng shøllv́m dvzv́r 12 gǿ rvcà ngò nø ang mòngkà svng dvshvng dvzv́r bǿà we íe. Mati dvbùshv̀ng 10 tut 2 ciq 29 taq yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré nø Israel dvcì dvgø̀ng angshv́r íe. Kàngpè Yesu Kristu nø Moshi døni nøngmaq svng dvkv́mò móng í we muqlàng móngdàn svng tuqlv́m tvrà èshvrshà we íe. Dèni dvzv́rrìò vyā svng vtoshì we shvrabín shvrado jàùrì nvng shvrarì taqkèní dvzøm dvbvngshì we íe. Dèni mòngkà nø nøngmaq dvpvt shvngø̀mréò shv̀ngkà taq rvcv́ngcè gǿ vrv̀mò pvlàcè svng vpǿ shvringlv́m dvshvt we íe. Nøngmaq nø døngman we rvcv́ngcè lvpat taq cúnshì we nø dvgárì dvpvt nv̀nggùn kùngà ív̄me. Dø̀ngku tiqrvp kèní vsvng tiq gǿ nø pvlàcè dang taq vnǿn we nvng shì we ív̄m nìnø rvcv́ngcèrì shvngbe dvpvt svre dvkélv́m dang bø̀nv̄me. Dèni rø vdu we Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq Kàngpè Yesuí nøngmaqò angnv̄m angchv̄ng tiq gǿ nø dø̀ngku nvng shvngø̀mré vdòng taq vlévt nø vdèò kv́mnøt nvng gvzà màdu dø svre dvké we vhǿmshì daqke vshø̀m dang kèní vléò rì svng lin lúnlv́m dvpvt paqzí dvshvt we íe. Dvzv́r Poloí Roma shvngø̀mrérì svng dvshvt we taq shóngnøtní nø ang tiqdv́ng vsvng kaq mvgvm màshvla we tiqpv̀n gø mòàò we rvt shóngnøtní nø dvrá svng kø̀m dvgømòe. Roma 13 tut 10 ciq. Shaqcv̀m we rvcv́ngcèrì svng tubø̀m dvbvnglv́m vní dang dvtú we íe. Welòng nø mvrà chutlv́m nvng vjúrøt dvbvng rà we dang íe. Tiq mvrà chutlv́m Kàngpè Yesu nø dvzv́r Piter svng zíshaq íe. Ngàí muqlàng móngdànò shv̀mzoqpù nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdò ngò we pa ínìgø muqlàng taqlvpmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shvlangò we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø gø shvlv́ngshaq ív̄me. Mati 16 tut 19. Vrá nø ngàí namaq svng v̄lvt nìni rvgaq tø̀m taq nàí, rvgaq tø̀m taq namaqí èdòngnøng we kapà ínìgø muqlàng taqlvpmø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀m taq namaqí shèlàngnøng we kapv̀n ínìgø muqlàng móngdàn mø gø Wedøni shvlv́ngshaq ív̄me. Màti 18 tut 18 ciq. Vní, vjú røt we dang nø pùngbvng ngùr dvgùng gvzá vl we svng Màti dvbùshv̀ng mòngkà taq yv́ng lúnshìe. Màti dvbùshv̀ng mòngkà taq yv́ng lúnshì we nø ngàí namaq svng vrá v̄l nìni rvgaq tø̀m vsvng vní gǿ nø nøt vrá sórí kapà tiqpv̀n røtshì nìnø muqlàng taqlv̀mø vl pè ngà vpèí angní dvpvt wáā daqòe. Kadø íe wani ngà bø̀ng taqkèní vní shø̀m gø dvkǿmshì we kayv́ng ø ínìgø weyv́ng angmaq dvhø̀ taq ngà gø vbánge wae. Màti 18 tut 19 ciq 20. Yalòng nø vjú røt we shvngø̀mré vsvng rìò vjú røt we ngùr dvgùng svng dvtú we íe. Kàngpè Yesuí nø rvcv́ng cèrìò vjú røt kà svng táālv́m nvng vtolv́m tiqkà wa røtshìe. Welòng nø tiqnøt tiqmvyùng nøtkǿmlv́m svng shúngshì we íe, røtshì we íe. Wervtnø nøt màrárshì nø angí shøl we vdòng taq shvngbe nø nøtkǿm weí cv̀nlv́m wàí. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm vchvng maq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.